kidavaki qoka ena loma ni waqa levu qoka na MV Bogi kei iko Wailei. MV Bogi kei iko na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaya tu ga vei keda ena vuku na daru sere vou, sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Vakabula tu na yasana 14 na noda vanua, vei kemuni kece sara na dau namaka voli mai. Ka vakaturaga kina happy, happy Fiji Day in advance vei keda kece sara na veiwekani ena yakavi vinaka edaidai. Au nomuni toka dua na veiqaravi, Samu Turagatani, sa tiko tale ga qoka e dua na sere me na tavoci na kena italanoa kei na ivakamacala ena bogi vinaka nikua. Rogoca dua nomu likes, dua nomu share. Bogi ni Vakaraubuka me vaka ga na dana holiday ni mataka, bogi ni Vakaraubuka ena qai soli kina i loma na icocovi ni dua na kateni Bounty Premium Rum mai vei Bounty Premium Rum, dua na kateni me loloma ena siga Vakaraubuka. Bula vinaka vei Josaia Rabuno. FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa, kei kemuni kece sara na gone, ni sivi kedaru na 8 ena 19 na miniti. Bula vinaka vei Aminiasi Ledua, isa. Vakatale kina vei Josaia Rabuno, rau sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live. Rogoca vei kemuni kece sara veiwekani, e sema mai ena Viti FM Facebook Live. Ena Facebook, raica na live sa tiko kina ena vuku ni daru sere vou, me rawa ni ko na like taka, share taka. Sauma mai na taro, ena rawa ni dua vei iko na kateni ni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Bula vinaka vei Di Saumuri Naiteqe. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM itokani ena bogi vinaka nikua. Vakatale kina na vinaka levu na vagolea tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani sema tu mai qori ena veiloma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi, vakilai tu na wala ni yago, na suka tu na cakacaka. Ena yakavi vinaka edaidai sa vakabula, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi vinaka nikua. Vakatale kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli mai ena veiloma ni veikau ena vuku ni farm, teitei, keba beka tu veikau qori ena yakavi vinaka nikua, ni bula vinaka, vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM me itokani ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Mini Koto. Bula vinaka, sema tiko yani qo ka United Kingdom, vakatale kina vei Mini Kato kei Juliet Margaret Kaci, malo, malo bula, kei Lera, bula vinaka, vakatale kina vei Tina Sau Naituki. Dou bula vinaka, Juliet Margaret Kaci mai Coco Place, Coca Place Kinoya. Vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM itokani ena yakavi vinaka nikua, e. Ia, vei kemuni kece na veiwekani, sega ni tara keda vakabalavu na gauna, na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, me vaka ni sa tiko qori kena caption, na italanoa ni sere ni Tu Cake Mai, mai vei Foso featuring Simon Vuatalevu. Qo e dua na sere a bulia o Simon Vuatalevu, na turaga kilai levu ena noda vanua, ena vuku ni buturara ni dau veivakamarautaki kei na lagasere na turaga qoka. Bulia o koya ena dua na gauna na sere qoka Tu Cake Mai, e qai taleitaki sara vakalevu. Qo na italanoa ga ni noda laki veisamei toka ena vanua ni gunu yaqona se vanua ni soqo, qai dau caka toka na taralala, e? Tu cake mai noqu lewa, vakataki na tu cake mai ko noqu cauravou, daru danisi tuisi mada. Qo na kena italanoa sara ga ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, sega ni tara keda vakabalavu na gauna, me vaka edaru sa kila vinaka na italanoa ni sere qo ka Tu Cake Mai, daru sa na rogoca sara mada yani na sere qo. Ia sa vinaka vei keda kece sara na veiwekani sema tu mai qo ka na Viti FM Facebook Live, daru na sarava live tale ga na italanoa ni sere qo. Ka rogoca na ka mo cakava, dua nomu like, se dua nomu share, me rawa ni ko oka ena vuku ni veisivi ni dua na kateni ni Bounty Premium Rum. E dua vakadua na kateni ni Bounty Premium Rum, a rawa ni na memu ena bogi ni siga Vakaraubuka me vaka ni mataka ni siga Lotulevu, ena sega tiko ni holiday tiko. Ia, siga Vakaraubuka, sa rawa ni soli vei iko e dua na kateni ni Bounty Premium Rum, ena vakatautaki wale ga na nomu like se nomu share ena bogi, se na bogi vinaka nikua. Rogoca, like se na kena levu, share na kena levu, me daru sa na sarava sara mada yani na italanoa ni sere qoka ena bogi vinaka edaidai. Toso mai, meda mai vude tale mada. Na ivakatagi e rui rogo vinaka. Taralala me Toso mai meda cowiri taucoko. Kena icina lei e kata bokoboko lei yadi. Muria mai na ivakatagi. Tu cake mai daru cowiri tale mada. Warai na ka lei mo taqayataka. Cavu dua rua la na yavada lei yadi. Muria mai na ivakatagi. Tu cake mai me daru cowiri tale mada. Warai na ka lei mo taqayataka. Cavu dua rua la na yavada lei yadi. Muria mai na ivakatagi. Tu cake mai daru cowiri tale mada. Warai na ka lei mo taqayataka. Cavu dua rua la na yavada lei yadi. Muria mai na ivakatagi. Tu cake mai me daru cowiri tale mada. Warai na ka lei mo taqayataka. Cavu dua rua la na yavada lei yadi. Muria mai na ivakatagi. Tu cake mai. Ia vei keda kece sara veiwekani sema tiko mai ena loma ni noqu live qo na MV Bogi Keiko, nodaru sere vou mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Rogoca, namaka me na taro ni na tarogi tiko yani ni oti sara nodaru live qo, kei na bogi nikua, mo rawa ni na kalougata ena vuku ni dua na kateni ni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena nomuni